Mae'r toes yn profi, na'r fi'n lico'r profi, achos mae fe fel hyd a lledrith. Chi'n rhoi mewn i'r bowlen, rhoi yn rhywle cynnes, a wedyn chi'n nôl mewn tua awr, a mae di dwbli! Doedd hi ddim yn hawdd tyluno, mae rai fi gyfadda. Oedd Owain yn stryglo chdi bach hefyd, ond mi ddothon ni drwyddi. Do. Fi'n siŵr ni di tyluno ar rhyw bwynt yn ystod Cegin Saffwrn, ond oedd hwnna'n dyluno go iawn. Tyluno a hanner. Tyluno tanboeth. Oedd Morfi ddeud na hwn ydy yr sialens anodda. Udodd hi bod hi di gweld o'n anodd. Pa obaith ysgyn fi ag Owain? Mae'r toes yn edrych yn gret. Y cam nesaf yw fi moyn i chi rolio'r peli a roi ar yr hambwrdd, a wedyn ni'n mynd i brofi nhw am awr arall. Lot o brofi. Lot o brofi, mwy o dylino hefyd. Dwi'n ni, dawns y tylino eto. Pwysio i ffwrdd. Pwysio. Yn dawnsio'r tyluno, mae Lea Gaffi a'i phartner, y toes. Be fi moyn i chi wneud nesaf yw i rolio'r toes mewn i peli. Nôl i brofi. Nawr, mae'n amser i baratoi'r byniau ar gyfer y ffwrn. Dwi'n nhw'n cael mynd syth i mewn, dyn nhw'n barod os angen neud rhywbeth arall cyn. Wel, mae angen rhoi y groes uwch ben yr byniau. Felly, dyna'r cam nesaf. Right, boys. Pob lwc. Tra bod eich byns yn pobi, dwi moyn i chi wneud y glaze. Felly, mae gyda ni jam a hefyd sudd oren. Gwnewch y sglein. Tortwch y sudd oren mewn i sosban a chymysgwch y jam i fewn. Mae hwnna'n ddigon syml. Gadewch i fe gychwyn berwi dros yr oes isel. Mae'n bwysig i gadw golwg ar hwn drwy gydol yr amser. O, berwi! Buns yn barod! Wo! Wel, mae rhywbeth ma. Mae nhw wedi pobi. Mae'n fynd chas. O, a mae'n y groesiau! Waw! Mae yna rhyw fath o groes. Y cam nesaf yw i roi'r glaze ar y buns. Mae'r glaze yn edrych yn y glazing. Gynna fi rhyw arn ychwanegol wedi disgyn i ffwrn nhw. Alla, well i fi fita fan, di? Ne? Ie. Cyn i Morfydd weld. Mae hi'n amser i feirniadu'r hot cross buns. Maen nhw'n edrych yn hyfryd, felly dwi'n mynd i ddechrau gyda rai Lea.
Felly mae'r glaze yn edrych yn hyfryd a chi hefyd yn gallu gweld yr groes hefyd ar ben y hot cross. A mae'r toes yn rili ysgafn hefyd a chi rili'n gallu blasu'r oren yn dod trwyddo. Dwi'n mynd i symud ymlaen i buns Owain. Be fi'n licio am rein yw bod yr maint yn hafal iawn a chi'n gallu gweld yr groes a'r glaze yn glir iawn. Felly dwi'n mynd i flasu un yn gyntaf. Ac eto, mae'r does yn rili ysgafn a mae fe bach o crunch gyda rein hefyd. Felly dwi'n credu y penderfyniad dwi wedi wneud ar gyfer rhain yw mae Owain yw enillydd y hot cross buns. Wey! Buns digedig! A da iawn le am ennill y gyfres i gyd. Diolch, Ows. Mae di bod yn hwyl, dydi? Gormod o hwyl am bedwaith. Ac erbyn hyn, da ni di magu digon o hyder i greu campwaith ein hunain fel anrheg i'r hyfryd Morfydd. Yndo, Ows? Do. Morfydd, mae Owain a fi isio diolch yn fawr iawn i chdi am bob dim ti di ddysgu ni ar hyd yr wythnosau dwytha yma. Yr iro, y tylino, y cymysgu, y rhydyllu. A fel surprise, i ni wedi pobi rhywbeth arbennig just i ti. Wyt ti'n licio peis? Dwi'n caru peis. Pa fath o peis? Mince pie neu pork pie? Gwyd y llien!